ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. ESTE News, mga notisya nga ikang newsroom and Eastern Summer News Service. ESTE News. Iniyan mga notisya na hikayan ESTE News, Lunes, ika-13 iton Agosto. Mga laray uluhan, ito naton mga sumat, gintanggal ti kang iya pwesto ang PNP Regional Director Dini Harion 8, kataliwan han raid, maginbuhat Halapinig Police Station, dito Northern Samar. Posible naman itong paghibalik itong mga balang higabels, ikang iniha Estados Unidos. Samtang iginurunghan kamarabaha ang deliberasyon hitong 2019 budget. Opinyon hiton mga economic managers in importante deda hiton iristorya para hiton charter change. Ngan para hiton detalye hiton naton mga sumat, hapag salin urog hiton Year of the Clergy iton mga kapadian hiton diocese hiton Borongan yung magkakamay-ada inhin konsyerto para ipakita iton ira pagpapasalamat nga ipakita iton ibang nga kahimuhiton aton mga kapadian nga da hiton mga mulupyo. Iton siya nga salida dida hini nga concert series in bubuhaton unina hiton gabi dito hiton plaza hiton bungto hiton Dolores. Sa gihapon ini nga fundraising activity para hiton padayon nga formation hiton aton mga kapadian. Pero nga tanan in pwede makapagtulaw bisan kon waray hira ticket. Samtang iton masunod nga concert in bubuhaton din ha Borongan yan iton Agosto 29, Setyembre 27 dito ha Balangiga, ngan Oktubre 4 dito ha Giwan. Gintanggal naman ti kang haiya pwesto hi PNP Regionate Director Mariel Magaway ngan iba pa nga mga opisyales kataliwan nga atakihon hingin tatahapan mga rebelde komunista ang police station Halapinig, Northern Samar niyan han Biyernes han kaagahon. Hi Chief Superintendent Leonardo Carlos amo iton OIC iton regional office yana. Ginrelieve gihapon ti kang han ira mga pwesto hi Northern Samar Provincial Director Romeo Campomanes, Inspector Noli Montebon ang Chief of Police han Lapinig, ngan hi Chief Inspector 1 Byron Liugui, Commander han 2nd Northern Samar Mobile Force Company, sugad man ang nga tanan nga personnel han Lapinig Municipal Police Station. Base ang report, por lo menos 100 nga mga rebelde, sakayhin mga trucks ngan mga motorsiklo, ani inatake han Lapinig Station mga alas 2 han kaagahon han Biyernes. Siyam nga mga pusil, cash, laptops ngan mga cellular phones inawawara, ngan gintutuuhan kinuhaan mga rebelde. Duha nga mga pulis nga nakilala kanda PO1 Edison Aguirre ngan PO2 Cherry Kilikol an nasamad didahan ng sabi nga insidente. Samtang naka-alerto naman nga tanan iton mga police units kataliwan han sabi nga panhinabo. Kasumpay hini, mamarkahan naman itong ika-117 nga police service anniversary yan ang adlaw, tema pagbabago sa hanay ng pulisya, hatid ay ligtas na pamayanan laban sa korupsyon, krimen at illegal na droga. Dida hiton na selebrasyon nga pagbubuhaton gihapon yan nga adlaw, dida ha Camp Asedillo, magiging na guest of honor hi Governor Marcelo Ferdinand Picardal. Halay naman nga sumat, posible nga mahibalik na itong mga lingganay hiton Balangiga ngan hiha Pilipinas. Iniin kataliwan nga ig-anunsyohan embahadahan ng Estados Unidos dito sa Manila nga ginpahibarunan ni Defense Secretary Matis ang Kongreso ng Estados Unidos nga ibabalik na itong mga lingganay nga niya Pilipinas, pero sumalahan embahada waray papet siya nga igintakda para hiton pagbabalik kini. Sumalapan embahada kinarawat na hirahi mga patapod nga ibabalik iton mga lingganay nga dahiton singbahan Katolika ngan tatagan hiton kaangayan nga respeto ngan dunog. May nunumdaman ang mga Balangiga bells in ginkuhaan mga Amerikano kikang singbahan ha Balangiga niyan ha 1901 como mga war trophies. Duha hini nga mga lingganay inaadto hiton F.E. Warren Air Force Base sa Cheyenne, Wyoming, ngan an ikatulo inaadto hiton na museum hiton 9th Infantry Regiment ha Camp Red Cloud dito sa South Korea. Damo nga mga tao ang ginios para mahibalik ang mga lingganay
Bishop Leonardo Medroso anay obispuhan Borongan inuna nga nakipagsumpayan han iya mga igkasi ka obispuhan na Estados Unidos sugad man gihapon ng mga miyembros nga mga leader sa Kongreso nga mga veterano sa Estados Unidos para naman hanasabi nga katuyuanan. Mayadag gihapon mga komitiba dito sa Estados Unidos kapadayon nag-aalin sa sunod para han paghibalik han mga lingganay. Niyan han tuig 1994 inuyunan gihapon ni Anay Presidente Fidel Ramos ang mga paniguro nga mahibalik ang mga lingganay. Ngani ang national government inhadto nag-alutagahin pondo nga ginamit para maghimuhin belfry dito habalangiga pangandaman hiton pagbabalik hini nga mga lingganay. Mabalik kita para iton mga sumat nasyonal kataliwanhin mga pahinumdum. ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. ESTE News, mga notisya nga dikang newsroom and Eastern Summer News Service. ESTE News. Eastern Samar in Focus. Programa naghihingaday han kinabuhi ang Filipino ha Eastern Samar. Hayo pakigbisog ang mga ayat han politika, ekonomiya o kultura nga naniya pagtanaw han kaburuton han Dios. Eastern Samar in Focus. The world is now in a radically changing era. With economic globalization and emerging technologies, Eastern Samar is witnessing the convergence of traditional society with modernization. This broad transformation is changing the ways of how Estehanos live, think, and act. How do we cope with a rapidly changing society? And how does this affect our culture? I'm Raymart Ortiguesa. Join me as we explore the coming together of a modern ESTE. This is Sinicultura. ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. ESTE News, mga notisya nga dikang newsroom and Eastern Summer News Service. ESTE News. Ang gobyerno, mga NGOs ng pribado nga sektor inaghatag na hinmaabot 105 milyon pesos nga dahan mga biktima hiton babaha dara naman hiton hangin habagat. Sumalay itong Department of Social Welfare and Development masobra 10,500 nga pamilya o 43,000 katawo ang dinangup nga duhan mga evacuation centers didalahan na kalabay nga Sabado nga Domingo. Apektadohan sobra nga uuran ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon nga iba pa nga partihan Luzon. Ginbisita ni Secretary Virginia Orogo hiton DSWD ang mga evacuation center sa Metro Manila para makita ang estado han displaced han babaha ngan para magdistribuer hin mga pagkaon. Samtang ang Department of Health inanhatag naman hin mga medisina ngan medical supplies ngadto hiton mga evacuation centers. Kasumpay hini igin pahayag hiton Weather Bureau Pagasa nga padayon makaka-experience hin mga pag-uran haluzon yan ang adlaw dara naman inihiton hanging habagat. Kadak-an han mga klase ha Metro Manila in suspendido yan nga adlaw.
Natuoy Senator Ralph Recto nga iton opinyon hiton mga economic managers in importante didahiton padayon nga hiruhimang raw kabahin hiton federalismo. Igen pahayag iton senador nga iton mga pananaw indiri pwede nga igbaliwara. Samtang nagsaring Recto nga iton anuman nga plano o proposal in kinhanglan ipailarom hiton iya tinatawag nga fiscal responsibility check. Mahinunom duman nga Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia ngan Finance Secretary Carlos Dominguez inagayaghan ira mga rahaduha kabahin nitong pagbabalhin nga dahiton federal nga sistema hin gobyerno. Nakikiusa naman iton Makati Business Club hiton mga panawagan nga dahiton mga magbabalaod nga pag-adman anay hin maupay iton mga magiging epekto hiton pagbalhin nga dahiton federalismo. Nababara kahira hiton probisyon di dahiton draft charter by niton Revenue Division ngan expenditure responsibility. Dako daw gihapon iton gastos hin usa nga federal nga sistema hiton gobyerno. Nagtatawag hira para hin mas lagidgid nga pag-aram hiton magiging epekto hiton federalismo nga dahiton kanan nasod ekonomiya. Mag-aalutaga naman itong gobyerno hin 280 milyon pesos para maghatag hin libre nga Wi-Fi hotspots nga dahin 112 nga mga state universities and colleges sa bugos nga nasod. Iton pondo hini inaada hiton proposed 2019 budget hiton Department of Information and Communications Technology nga mag-aalutaga gihapon hin 1.6 billion pesos para hin libre nga mga Wi-Fi hotspots ha mga lugar pampubliko ha bugos nga nasod. Pero nasang ul itong deliberasyon itong 2019 budget dara kay tinitipahan itong mga magbabalaod itong cash-based budgeting system nga ginpoproponer itong budget department para itong masunod nga tuig. Nangangahulugan hini nga itong pondo in kinahanglan gagastuhon hin sa nga ahensya hasakob itong fiscal year. Una na nga nagsiring hi OIC Prospero de Vera itong Commission on Higher Education nga iton cash-based budgeting in makakalangan iton implementasyon iton free tuition law dara kay diri man magkatupong iton fiscal year ngan hiton academic year. Ginsuspender han Kamara Baha iton hearings iton igin po proponer nga 2019 budget. Ini an igin anunsyo niyan han nakalabay nga Sabado dara hiton pagtipa hiton mga magbabalaod nga dahiton cash-based system hiton budgeting. Sumalakan House Appropriations Committee Chairman Carlo Nograles suspended until further notice iton hearings para matagan panahon iton Development Budget Coordinating Committee para igripaso iton National Expenditure Program. Karuyag iton mga magbabalaod iton obligation-based budgeting system. Nagrereklamo iton mga magbabalaod nga nasasamukan hira didahiton pagbabag o iton sistema iton pagbudget. Sumala naman hiton mga economic managers nga iton pagbalhin nga dayton cash-based budgeting intuyo nga maibanan iton underspending hiton mga ahensya hiton gobyerno. Karuyag kadto ni Budget Secretary Benjamin Diokno nga aprobahan ang House Bill 7302 o ang Budget Reform Bill para ma-institutionalized iton cash-based system. Naaprobahan ini didahan third and final reading pero may ada yan na panawagan iton mga kongresista para i-recall ang nasabi nga House Bill. Kinukulawan naman iton Executive Department in usang reenacted budget para sunod nga tuig para masustenaran iton gastos iton mga proyekto infrastruktura. Inian pahayag ni Budget Secretary Ben Diokno kataliwan ig-suspender han Kamara Baha ang budget deliberation dara hiton issue hiton cash-based budgeting. Sumalakan Diokno ginaadman daw nira iton option hin reenacted 2018 budget para hiton sunod nga tuig. Sumala pa iton Secretary dara nga damo nga proyekto han 2017 nga niya nga tuig iton waray katapos dako iton budget nga kinahanglan. Diri daw angay nga madiskaril iton build program hiton gobyerno. Haylarom hini nga programa, plano hiton gobyerno i-roll out in 75 nga flagship projects nga gagastuhan hin 9 trilyon pesos. Gindepensa ni Diokno iton proposed cash-based budget, sumalaha iya, magtututdo inihin fiscal discipline nga dahiton mga ahensya iton gobyerno ngantuhay nga paggamit iton limitado nga pondo. Kung karuyag daw iton transparency, cash-based system iton angay nga gamiton.
Iton pagsasalwad hinkeha kontrahan ginaalegar nga drug lord nga Peter Lim inagpapakita la nga desidido itong gobyerno nga mapuypoy iton problema iton negosyo hit illegal nga droga. Waray daw minaypuray iton kampanya ni President Duterte. Igin pahayag naman ang Presidential Anti-Corruption Commission nga ira iimbestigaran iton Bureau of Customs kataliwan makalusot ha Manila Port in shipment in illegal nga droga nga nakantidad 6.8 billion pesos. Niyan ang Martes na dakupan mga otoridad in Cebu nga nakantidad 4.3 billion ditohan Manila International Container Port. Ira ginbabatikos iton ira tinatawag nga facilitative smuggling in illegal nga droga nga nakantidad hin bilyones ka pesos didayton Bureau of Customs. Ira daw igre-rekomendar kan President Duterte nga patalsikon iton mga public officials nga nagpapabaya. Mahinunumduman ang Anti-Corruption Commission in ginporma ni President Duterte niyan naklabay nga tuig hakatuyuanan nga maudong iton corrupt nga mga opisyales hiton gobyerno. Haluyo naman itong giyera kontra droga, sige lagi hapon nga nakakalusot iton illegal nga droga nga niya Pilipinas. Iniyan batikos ni Representative Gary Alejano, sumala pa iya, dako nga dagok nga daiton administrasyon ini. Angay daw maniguro iton mga anti-drug operatives para diri na utro mahinabo iton smuggling. Damo ka beses na nga bilyon pesos iton kantidad din Cebu inakakalusot dila iton Bureau of Customs. Pakyas daw iton mga otoridad nga marikupo in bilyon pesos ang kantidad din droga nga ginaaligar igin palusot hin Taiwanese syndicate. Natuo naman iton Philippine Drug Enforcement Agency nga inabot na hin tonelada ang Cebu nga nahipalusot didahiton Bureau of Customs nga sigurado nga igin babaligyan na ini didahiton merkado dinhi ha Pilipinas. Usa nga US Marine in nawawara dito iton sulusi niyan pahan Huwebes ang gabi nahi-report nga nahulog tikang nga assault ship USS Essex an nasabi nga Marine mentras nga nagdudumara hin routine operation dito nga nasabi nga kadagatan kundi na-operate iton bandido nga grupo Abu Sayyaf. An nasabi nga Marine in miyembro iton 13th Marine Expeditionary Force. Iton mga barko nga eroplano iton US Navy, Marines nga Philippine government inagkakaurusa dida iton search and rescue operation. Sumalak ang Defense Secretary Delphine Lorenzana gintagan hin diplomatic clearance para makasulod iton mga US assets nga nabulig dida iton operasyon. Ang US Navy inag-deploy hin P-8 surveillance aircraft nga ng Philippine Coast Guard inagpadara na gihapon han ira barko. Ngan para ito nato mga sumati kang hagawas itong nasod an makusog nga linog halumbok Indonesia inaginkausahan pag-alsahan isla hin haros 10 pulgadas. Ini naging pahayag hin mga sayentista gamit ang mga satellite images han lumbok nga kinuha pira kaadlaw kataliwan han linog. Ang mga siyentista hiton National Aeronautical Space Administration ngan California Institute of Technology nagsiring nga ditohan mga lugar haranihan epicenter an isla inal sa 10 pulgadas pero ditohan ibang lugar han isla linunod ini hin 6 pulgadas. Naabot niya na hin 270,000 katawo ang nawadaan han balay darahan magnitude 6.9 nga linog. Nganat kun anay presidentihan Chile, amo iton bag-o nga hepe hiton United Nations Human Rights Office, si Michelle Bachelet, amo ang napili ni US Secretary General Antonio Guterres. Sumala pa han United Nations Secretary General, kwalipikado ni Bachelet, para nasabi nga posisyon. Lagin siya ini nga babae nga presidente hiton Chile, namuno hin Gender Equality Agency nga tinatawag United Nations Women, ngan usa ini nga doktor. Damo iton mga ayat iton bag-o nga United Nations Human Rights Commissioner. Labi na iton mga kapakyas iton United Nations nga ma-address iton human rights crisis dito sa Iran, North Korea, Congo, Cuba, ngan Venezuela. Sumalahin usa nga counselor iton United Nations Iranian Mission. Iton UN High Commissioner for Human Rights in kinahanglan nga magyakan para iton nga tanan nga mga biktima. Tikang hiton mga migrante nga kabataan, nga dahiton mga bomba hiton Estados Unidos nga nagiging hinungdan hin pagkamatay, hin mil-mil nga mga kabataan hakada adlaw. Nandito naman na Japan, iton Health Department inagaagat iton mga mulupyo nga siguraduhon iton mga pitad para maiwasan iton heat strokes, habot nga iton sobra kamapaso. Haros umabot na 7,000 ang mga gindaraha ospital, darahiton sakit resulta hiton sobra ka mapaso. Kaurugan hiton mga apektado in kalagsan nga nangumukoy ang mga balay
nga waray mga air conditioning system. Para ito naton weather update, itong tropical storm Yagi. In padayon nga nakakapagpakusog ito na hangin habagat, bisan kung gawas na initi kang itong Philippine Area of Responsibility. Sumala itong pag-asa, itong Yagi in ultimo nakitaan sa 125 kilometros north-northeast, itong extreme northern Luzon. Samtang yan ang adlaw, itong Metro Manila, Batanes, Babuyan Islands, Ilocos, Cordilleras, Central Luzon, Calabarzon, nga Mimaropa, in padayon nga makaka-eksperyensyahin mga pagturan. Mayada posibilidad, hin makusog nga uuran, posible maging kausa naman hin pagbaha, ha mga hagbubo nga mga lugar. Iton Mindanao, ngan Kabisayaan, in magkakamayada naman, hin mga maarom nga kalangitan, ngan patsara nga mga pagturan. Samtang may ada usa nga bagyo, aada hagawas itong Philippine Area of Responsibility, may ada hini international name Lipi. Ultimo hini nakitaan 2,230 kilometros sinerangan, itong extreme northern Luzon. Dini nagtatapos ang mga notisya na hikayan ESTE News, amo inihiiden, mapay nga oras, salamat ha iyo nga tanan. ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng oray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. ESTE News, mga notisya nga dikang newsroom and Eastern Summer News Service. ESTE News.